أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم الدين، خصوصا لروح السيد الشيخ الحسن البصري والسيد الشيخ بن علي البغدادي، الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح السيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، والشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، والشيخ الحاج محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، والشيخ زين العلمي، والشيخ عبد القادر الحسن، الشيخ بن عبد القادر، الشيخ حاجي محمد الشعراني بن حاجي عارف، شيخنا حاجي حسين قدري وأبي وجدي، وشيخنا حاجي محمد سرواني عبدان، وشيخنا حاجي محمد سمان مليا، وشيخنا حاجي محمد زيني عبد الغني، وشيخنا حاجي حسين دحلان رحمه الله، وإلى أرواح جميع مشايخنا معلمينا، أرواح والدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم وينال بالرحمة والمغفرة، وينفعنا ويعيد علينا وعلى أزواجنا وذرياتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، أن الله يرزقنا وأزواجنا وذرياتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وإخلاص النية وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية، أن الله الكريم يمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وبطول العمر في صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، أن الله يدخلنا وإياهم برحمته جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية. وعلى كل ما نوى النبي صلى الله عليه وسلم إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kitab Sabilal Muhtadin, juz 2, halaman 150. Tabaliki. Masalah malam Lailatul Qadar. 150. Kita balik sedikit, ini Syahdan itu, tengah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Syahdan, boleh ke sedikit lah. Sunat pada bulan Ramadan melebihi nafkah dan belanja atas segala iyal, iyal anak cucu, keluarga, dan berbuat kebajikan kepada segala keluarga dan orang sekampung, dan berbanyak-banyak memberi sedekah, menambahi murah, berbuat murah. Karena tersebut di dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim bahwasanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia terlebih murah daripada segala manusia dengan kebajikan. Banyak berbuat kebajikan di bulan Ramadan. Dan adalah barang yang bertambah-tambah murahnya, banyak lagi pada bulan Ramadan ketika bertemu dengan malaikat Jibril, bertemu dengan dia oleh malaikat Jibril. Nah, dan sunat lagi berbanyak-banyak tilawatul Quran, membaca Al-Quran semalam. Mudarasah, tadarus, membaca Quran berganti-ganti. Karena tersebut dalam hadis riwayat Bukhari Muslim bahwasanya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudarasah, tadarus Al-Quran, serta malaikat Jibril tiap-tiap Ramadan. Dan lagi sunat berbanyak-banyak i'tikaf. Nah, kita sudah baca semalam bab i'tikaf sudah. I'tikaf dalam masjid karena mengikut akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi supaya terpelihara diri daripada mengerjakan yang tiada patut. Kalau sudah dalam masjid, insya Allah kada tagawi nang kada kakaruan tuh. Nah, istimewa lagi di dalam 10 yang akhir bulan Ramadan, mulai malam 21. Nah, malam 21 Terlebih-lebih utama berbanyak-banyak itikaf. Nah, biasanya kita di masjid-masjid itu malam 21 mengadakan apa, acara apa, salat hajat biasanya lah, salat tasbih, salat tasbih, salat hajat, salat tasbih. Nah, itu di sebelum sahur biasanya itu. Nah, itu di mana-mana masjid, alhamdulillah. Ada nang malam ganjil aja, ada jua. Ada jua nang saban malam mulai 21 terus sampai 30. Nah, ada nang malam ganjil aja, ada jua. Ya, terserah aja tuh. Yang terlebih utama berbanyak-banyak i'tikaf dan sedekah dan tilawah. Tilawah tuh membaca Quran dalamnya. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah beliau ijtihad pada yang demikian itu. Ijtihad itu bersungguh-sungguh gitu. Di dalam 10 yang akhir lebih daripada ijtihad di masa yang lain. Rasulullah sidin siang malam di malam-malam terakhir itu, mulai 21 sampai 30, Nabi kita lebih daripada yang lainnya. Dan lagi karena diharap akan berbetulan ibadah dengan Lailatul Qadar. Nah, karena Lailatul Qadar itu di malam itu, di bulan puasa, bulan Ramadan. Dan yang lebih diharap di akhir 10 yang terakhir. Dan lebih diharap lagi ganjil. Oh, yalah, 21, 23, dan seterusnya itu. Karena Lailatul Qadar itu adalah ia tertentu di malam 10 yang akhir daripada bulan Ramadan. Lailatul Qadar. Coba di belakang kena ada anunya. Nah. Tiada berpindah daripadanya kepada yang lain. Nah, cuma malam apa? 27 kah? 29 kah? 21 kah? 3 kah? Nah, tetapi tiada tertentu pada suatu malam dari yang 10 itu. Hanya adalah ia berpindah-pindah dari suatu malam kepada malam yang lainnya. Bisa tahun tadi misalnya malam 21, bisa aja kena Ramadan tahun ini 25, bisa jua belain-lain. Nah, itu. Tapi kalau kita gawi semuanya, termasuk aja tuh. Nah, kena aja ngarannya kepada malam. Dan yang lebih diharap daripadanya yaitu malam yang kasal. Kasal itu ganjil. Ganjil yaitu 21, 23, 25, 27, 29. Ya, lima malam lah. Nah, inilah qaul yang mu'tamad yang tersebut dalam kitab Tuhfah dan Nihayah. Yaitu tuh malam 21 sampai seterusnya. Jadi kalau kita isi, nah, malam itu mulai tarawih, mulai maghrib dulu, maghrib sembahyang, nah, habis itu isya, ya kan, tarawih, ya lah. Nah, tarawih sudah berapa? Habis itu pulang, entah malam tadi, jam 1 turunan, nah, sembahyang, ngisi waktu. Maka daripada sebab tertentu Lailatul Qadar itu dalam 10 malam yang akhir di dalam bulan Ramadan, jikalau berkata suami bagi istrinya, "Anti taliqun Lailatul Qadar," laki bepender lawan bini, ujar nang laki, "Ikam tetalak, aku talak malam Lailatul Qadar." Kenapa sebabnya nih ada nih? Tang ada baucap laki, "Ikam tatalak malam Lailatul Qadar." Nah, malam apa tuh kena tak? Artinya engkau tertalak pada malam Lailatul Qadar, niscaya jatuhlah talaknya pada malam yang akhir daripada bulan Ramadan. Nah, nang laki bepender lawan bini, apakah menalak bini lah, "Ikam kutalak malam Lailatul Qadar," jar. Nah, 21 kah, 25 kah, 29, pas malam 29 itu, nah, situ tetalaknya. Dan jika dikata yang demikian itu dalam siang hari yang ke-21, maka tiada tertalak melainkan pada malam yang ke-21 daripada tahun yang akan datang. Melainkan jika dilihatnya akan Lailatul Qadar pada malam yang ke-23 daripada Ramadan. Nah, ini kisah orang talak lah. Sunat menghidupi malam Lailatul Qadar lah. Ini Rajab, Syaban, Ramadan. 2 bulan setengah lagi lah. Mudahan panjang umur, ya Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban وبلغنا رمضان. Amin ya Allah. Nah, ini malam Lailatul Qadar. Sunat menghidupi malam Lailatul Qadar, bukan malamnya aja, isuknya kaya itu jua, dan harinya, siangnya tuh iya jua. Jadi mulai malam dengan apa menghidupi? Dengan berbuat ibadah. Nah, berbuat ibadah dengan ikhlas dan yakin dan ijtihad. Ijtihad itu berhimat, bahasa kita, berhimat, bersungguh-sungguh di dalamnya berbuat amal. Karena firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin." Lailatul Qadri, berbuat amal di dalam malam Lailatul Qadar itu terlebih pahalanya daripada berbuat amal dalam 1000 bulan. Oh, 1000 bulan. Berapa 1000 bulan, Pak? 83 tahun. 1000 bulan itu 83 tahun 4 bulan. Nah, kita aja belum sampai 80 lagi. Nah, semalaman Lailatul Qadar saja. Ini ayat anu nah, Suratul Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." "Inna anzalnahu," kan firman Tuhan asalnya itu. Kami turunkan Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Malam ya Lailatul, pada malam Qadar. Maka jar malam Quran tu turun 17 Ramadan. Apa Lailatul Qadar 17 Ramadan lah? Maka Lailatul Qadar itu 21, ya kah? 23. Kenapa Tuhan memandahkan kami turunkan Al-Quran malam Lailatul Qadar, sedangkan kita memperingati nuzul Quran malam 17? Nah, kaya apa itu? Oh, sekalinya nang "Inna anzalnahu fi lailatul qadar" itu, itu turunnya Quran tu dua kali. Dua anu dulu, dua apa ngarannya tu, dua kali turun. Yang pertama dulu, nah ini, nang ini, ayat ini, kami turunkan Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Itu daf'atan wahidah, sekaligus, seanuan, ketiga, jaka bejuz, 30 juz, ya kan? Ke-30 juznya. Nah, itu. Itu malam, mulai mana turunnya? Mulai Lauhul Mahfuz, langit ketujuh, sampai ke langit dunia. Nah, itu nang turun sekaligus tuh, nang malam Lailatul Qadar tuh. Itu asalnya. Nah, kemudian turun kepada Rasulullah oleh malaikat Jibril, itu malam 17 Ramadan. Nah, nang turun tunggal dikitan tuh. Jadi Quran tu dua kali turun sambatannya, sekaligus dulu 6606 berapa ayat lah, 30 juz. Nah, 114 surah. Itu dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia, langit pertama. Di langit pertama tu ada satu tempat ngarannya Baitul Izzah, Baitul Izzati. Nah, di Baitul Izzati itu diletakkan Al-Quran itu ke-30 juznya. Itu. Nah, kemudian lalu malaikat Jibril alaihissalam turun membawa Quran kepada Rasulullah. Pamulaannya suratul apa? Iqra, ya, Iqra. Nang lima ayat tuh. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Nah, itu turun itu malam 17 Ramadan itu. Nah, itu pemulaannya. Nah, kemudian terus tunggal dikitan turun, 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 turun Quran sampai masa 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Nah, itu jumlahnya lah. Quran itu turun 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Atau diganapakan 23 tahun turunnya itu. Lalu, ya, nang kaya kita dah. Semuaan ayatnya, Pak. 114 surah, 30 juz, 6000 berapa? Tang nyaman mengatakan 6666 lah. Padahal tu kada anu juga. Cuma ya nyaman mengatakan tak kada ngalih. Nah, fi lailatul qadar, turunnya pada malam Lailatul Qadar tadi. Nang sekaligus tadi. Nah, qadar tu apa? Lailatul Qadar. Qadar tu maknanya asy-syaraf wal azm, kemuliaan. Jadi malam Qadar, malam kemuliaan. Malam kemuliaan. Kenapa disebut malam kemuliaan? Karena malam yang paling mulia dalam setahun adalah malam Lailatul Qadar. Itu ada ulama menafsirkan makna Lailatul Qadar mulia. Ada lagi nang ulama tafsir mengatakan Lailatul Qadar itu malam ketentuan, malam keputusan. Tuhan memutuskan segala macam dalam masa setahun, malam itu. Rezeki, lah, min amri rezeki, urusan rezeki, ajal, maut, macam-macam nang terjadi setahun tuh. Jadi mulai malam Lailatul Qadar itu, malam nisfu Sa'ban itu masuk anu, masuk daftar dulu. Nah, kemudian keputusannya kena, ya malam Lailatul Qadar. Apa nang terjadi setahun itu? Itu ada semuanya. Apa aja tuh? Nah, diserahkan kepada empat malaikat, Jibril, Sayyidina Jibril, Sayyidina Mikail, Sayyidina Israfil, Azrail. Nah, itu maksud Lailatul Qadar lah. Ini kita sambungin tadi lah. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama lailatal qadri imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Nah, barang siapa mengerjakan amal pada malam Lailatul Qadar karena percaya akan kebenarannya, imanan, karena iman, karena percaya bahwa memang ada Lailatul Qadar, dan taat lagi menuntut keridhaan Allah, ihtisaban, nah, supaya dapat ridha Tuhan dan dapat pahala, tiada karena riya dan seumpamanya, niscaya diampuni Allah baginya barang yang telah terdahulu daripada segala dosa-dosanya. Itu malam Lailatul Qadar adalah sakurang-kurangnya jar, sakurang-kurang apa? Sakurang-kurang maisi malam itu sumbahyang Isya berjamaah, sumbahyang subuh berjamaah. Itu minimal tuh. Nah, itu di sela-selanya ya sumbahyang tarawih macam-macam. Itu. Dan sunat pada malam Lailatul Qadar itu banyak-banyak membaca doa. Di sini, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni." Nah, nang dibaca urang handak bukaan macam lah. "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya Karim, jua tambah lah, ya bisa. Itulah. Allahumma innaka, itu nang di antaranya doanya tuh. Bisa aja tambahi doa-doa nang lain. Allahumma innaka afuwun, ya Allah, pian maha pengampun segala dosa. Karim, maha mengasihi, maha pemurah. Nah, mengasihi akan ampunan. Fa'fu anni, ampunilah, maafkanlah olehmu dosa-dosaku. Nah, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah beliau menyuruh Siti Aisyah membaca doa itu pada ketika itu. Siti Aisyah betakun lawan Nabi, "Mun takana malam Lailatul Qadar, napa nang bagus ulun baca?" Jar Nabi, "Baca itu, Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim." Banyak-banyak ya dah. Nah. Ada kita rancak handak buka jua tu lah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah. Dan apabila melihat seseorang akan Lailatul Qadar, nah, nya ada nang melihat tu, nang dibukakan Tuhan hijab, melihat bahwa malam itu Lailatul Qadar. Melihat pohon-pohon apa, macam-macam nang aneh-aneh, alhamdulillah. Nah, atau melihat malaikat, karena malaikat malam itu, malaikat turun mulai Sidratul Muntaha, lah. Sidratul Muntaha, mulai apa, di atas lah, nah. Turun malaikat, tu kan sambungan ayat tu, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri, wa ma adraka ma lailatul." Tahulah ikam apa itu Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik ibadat daripada 1000 bulan. Nah, sambungannya, tanazzalul malaikatu, turun malaikat-malaikat. Jadi malam itu malaikat turun. Nah, malaikat turun. Diriwayatkan turun malaikat mulai Sidratul Muntaha. Wah, di atas sana. Sayyidina Jibril turun jua. Hah, lah, membawa empat alwiyah, Empat panji, apa jar kita, panji-panji kah? Nah, spanduk, spanduk besar. Empat. Ditancapkan spanduk itu di kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Nah, kada melihat pang kita, ya kalo. Nah, cuma tadi ada urang nang dibuka itu hijab bisa melihat, melihat panji tadi, melihat malaikatnya bisa. Nah, kemudian satu lagi spanduk, panji-panji urang bahari nyambat. Nah, betulisan tuh. Diandak di mana? Baitul Maqdis. Nah, dua. Yang satu lagi di Zohril Masjidil Haram. Nah, di atas Masjidil Haram ada spanduk besar di atas itu. Nah, kemudian yang keempat di Tur Sina, di lembah Sinai, Gunung Sinai. Nah, itu. Jadi empat macam malaikat membawa itu. Semua rumah dimasuki oleh malaikat. Nah, nang bangun. Ada urang nang bangun malam itu, dimasuki rumah tu oleh malaikat. Nang bangun, nang baibadat. Mun nang bangun aja kada baibadatnya, kada apa-apa. Nah, jadi masuki oleh malaikat-malaikat. Ujar malaikat, "Assalam, yuqri'ukas salam. Assalam, yuqri'ukas salam." Allah yang Maha Salam membacakan salam lawan ikam nini. Nah, itu dimasukinya apa? Oleh malaikat-malaikat tadi. Dan malaikat malam itu lebih banyak daripada sebilang-bilang kerikil. Lebih banyak daripada bilangan kerikil. Berapa kerikil? Malaikat nang turun malam itu luar biasa. Termasuk tanazzalul malaikatu warruh. Warruh yaitu malaikat Jibril alaihissalam. Tanazzalul malaikatu warruh fiha min kulli amrin salam, salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Lailatul Qadri salamat, khairun kulluh la syarrun fiha. Malam itu selamat semalaman, tidak ada kejahatan, semuanya kebaikan-kebaikan aja sampai matahari, sampai terbit matla'il fajr, sampai terbit fajar. Nah, kita teruskan lagi. Apabila melihat seseorang akan Lailatul Qadar, sunat baginya menyembunyikan dia. Ah, jangan bahanu aja lah. Jangan pakai saja, diam-diam aja. Sunat daripada, dan setengah daripada segala alamat Lailatul Qadar, tiada hangat, kada panas malam itu, kada panas, dan tiada sejuk, dingin kada, panas kada, sedang udaranya. Sebab kebanyakan segala malaikat turun dari langit dan naik, maka jadi terdinding cahaya matahari. Ah, dang dulu, ke bawah. Tiada sejuk pada malam itu. Dan terbit matahari esok harinya putih warnanya, tiada banyak cahayanya. Jadi matahari sampai jam 11 itu kadada apa, kadada cahaya. Kenapa? Malaikat naikan. Tapi itu sudah siangnya lah. Nah, maka kita malamnya aja. Nah, ya tadi, anu ya, pokoknya mulai malam 21 sampai 10 malam itu. Nah, tekan aja kena. Itu di antara tandanya lah. Dan benderangnya dengan sayap malaikat dan dengan jisim yang halus, dan tiada diperoleh sempurna Lailatul Qadar melainkan orang yang mengetahui akan dia. Nah. Nah, di sini ada sedikit catatan lah. Disebutkan dalam kitab apa? Bajuri ada nih, I'anah ada. Wa ahsanu ma yud'a fi tilkal lail, dan sebaik-baik, membacakan sedikit nah. Sebaik-baik yang dibaca pada malam itu, ya tadi, nas'alukal afwa wal afiyah. Anu, innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni. Ada lagi tambahannya, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid din wad dunya wal akhirah. Dan lagi banyak-banyak membaca kasratus Ayatul Kursi, ya. Ayat Kursi bagus jua dibaca malam itu. Faqad warada anna afdal ayatil Quran, karena Al-Kursi, ayat Kursi itu seafdal-afdal ayat di Quran. Dan lagi awakhiril Baqarah, akhir surah Baqarah, Amanar Rasul. Kita membacakan dalam wirid lah, Amanar Rasul. Wa ka surati Iza zulzilatil ardi. Nah, dan lagi membaca surah Iza zulzilatil ard. Karena itu disebutkan annaha ta'dilu nisfal Quran. Iza zulzilatil ard itu separuh Quran, mengimbangi separuh Quran. Suratul Kafirun, nah, itu seperempat Quran. Suratul Ikhlas, sepertiga Quran. Wa Yasin, ya jua tu, nah, Yasin. Baca. Lima warada annaha qalbul Quran, karena Yasin itu jantungnya Quran. Wa annaha lima quri'at lah, dan Yasin itu untuk apa kita membaca? Untuk apa niat kita membaca Yasin? Nah. Kemudian di sini wa yaksuru minal istighfar wa tasbih, banyak-banyak istighfar, ya, astagfirullahaladzim. Tasbih, tahmid, tahlil, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Anwa'i zikir, wassalah ala nabi, zikir-zikir, salawat kepada Rasulullah. Wa yad'u, dan doa lu tambahi aja doa-doa, li nafsihi, untuk diri, wa li ahbabihi, untuk nang kita kasihi, keluarga semuanya, ahyaan, baik nang hidup, wa amwatan, maupun nang sudah meninggal. Wa yatasaddaqu, bersedekah pulang. Nah, nang kawa lah. Nah, jadi subuh, apa, isya berjemaah, subuh berjemaah. Nah. Di sini ada disebutkan satu riwayat dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Man shalla fi lailatul qadar rak'atain." Siapa sumbahyang malam Lailatul Qadar dua rakaat. Ini khusus lah. Lain tarawih, tarawih sudah. Witir, witir sudah. Siapa sumbahyang dua rakaat, yaqra'u fi kulli rak'atin, setiap rakaat membaca Fatihah sekali, wal Ikhlas sab'a marrat, Suratul Ikhlas tujuh. Fatihah sekali, Suratul Ikhlas tujuh. Ikut itu. Rakaat kedua itu pulang, Fatihah sekali, Ikhlas tujuh kali. Ha. Qul huwallah tujuh kali. Fa iza sallama, apabila sudah tuntung salam, ini dua rakaat tadi, salam, lalu membaca astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, sab'ina marratan. Sab'ina marratan, berapa? 70 kali. Betuntung, masalah salam. Astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih. Nah, maka ujar sidin, "Fala yaqumu min maqamihi hatta yaghfirallahu lahu." Maka belum lagi dia berdiri dari tempatnya, langsung aja, belum berdiri lagi, sudah Allah ampuni baginya. Baginya nang menggawi, wali abawaihi, dan ibu bapanya, mamanya, abahnya, baik hidup atau sudah meninggal. Nah, dua. Wa yab'atsullahu ta'ala malaikatan ilal jinan, dan Allah kirim malam itu jua malaikat-malaikat ke dalam surga. Baapa malaikat ke dalam surga dikirim? Yaghrisuna lahul asjar, menanamakan pohon-pohon. Untuk si pulan nang menggawi nih, tanamakan malaikat pohon. Nah, malaikat nang bertanam. Wa yabnunal qusur, dan membangunkan mahligai. Tanaman ditanamakan, mahligai diulahakan. Wa yajurruna al-anhar, wa yajurruna al-anhar, dan menggali sungai-sungai. Sungai-sungai. Malaikat lah dikirim Tuhan lawan nang si pulan nang menggawi deh. Nih, untuk si A nih, ulahkan, ulahkan mahligai, tanamakan pohon, ulahkan apa lagi, sungai-sungai. Nah, jadi lengkap dalam surga. Dan inya kena nang menggawi ini, la yakhruju minad dunya hatta yara dzalika kullahu. Tiada keluar dari dunia melainkan melihat kena tempatnya itu. Hendak mati kah? Lah, nah, sekilas. Nah, jar malaikat, nih rumah ikam nah. Nah, ini nah nang ikam gawi semalam, malaikat menanamakan pohon, malaikat meulahkan apa tadi? Apa tadi? Mahligai, mahligai. Nah, itu jar bagus diamalkan tadi malam apa? Malam Nisfu jar pala Lailatul Qadar. Sumbahyang dua rakaat. Terserah aja bebila kah. Bebila tu maksudnya imbah magrib kah, limbah tarawih kah, tangah malam kah, sebelum sahur, barang ai lah. Nah, pokoknya pas malam itu kebetulan Lailatul Qadar. Sumbahyang, aku sumbahyang dua rakaat sunat karena Allah Ta'ala. Ayatnya tadi, Fatihah, Qul huwallah, tujuh. Rakaat kedua kita pulang, Fatihah, Qul huwallah, tujuh. Sudah salam, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih. Itu bacaannya 70, 70 kali. Nah, itu. Hatta yara dzalika kulluhu. Wa sababu nuzuli hadhihi surah. Nah, ini sedikit bacakan lah. Ini kan sini lagi dengan pasal dengan sebab turunnya ayat apa, surah Inna anzalna tadi. Sebab turunnya ayat itu lah, malaikat Jibril, jar Nabi sallam, lin Nabi, bakisah lawan Nabi, ada seorang laki-laki ngarannya Sam'un, Sam'un Al-Ghazi ngarannya. Orang sebelah situ nyambat Samson. Samson. Sam'un Al-Ghazi. Nah, sidin tu gawian beperang. Wa huwa ghazal kuffar alfa syahrin. Sidin memerangi urang kafir 1000 bulan. Alfa syahrin, 1000 bulan, 80, apa tadi? Berapa tahun? 83 tahun lah. Nah, itu gawian sidin memerangi urang kafir. Samson nih, Sam'un, bukan Sam. Nah, urang situ menyambat Samson ja. Nah, ini anunya ini silah apa senjatanya Lahyu Jamal nih, wihangnya anu, wihangnya onta itu anunya senjatanya, parangnya tah. Ini wihang onta itu dihantamakan sidin lawan urang kafir. Nah, itu aja alatnya. Bila sidin apa memukul urang kafir, qutila ma la yuhsa. Nah, banyak nang mati sekali, sekali apa, sekali apa ini, nah, sidin mengibasakan itu beberapa ikung nang mati. Nah, dan beliau diberikan Tuhan kekuatan tenaga dalam yang sangat dahsyat. Nah, dahsyat tenaga dalamnya ada Samson nih. Nah, Sam'un. Itu ada di Nah, berapa? Delapan lambar rambutnya. Bila sidin haus, yakhruju min ba'dil asnan ma'un adb wa yusbirahu. Nah, apabila sidin haus, keluar air dari tangan ini, diminum sidin. Apabila sidin lapar, dari anu tadi, wihang onta tadi, situ keluar daging, makan sidin itu. Oh, keluar daging di wihang onta tadi. Nah. Fakana ala hadza kulla yaumin. Ini kaya ini pang sidin saban hari. Datang ditangis sidin urang-urang kafir tadi. Nah, munnya kada mau masuk Islam, dipukul sidin. Hatta madha min umrihi, sehingga berlalu umurnya alfa syahrin, yaitu 1000 bulan, 83 tahun 4 bulan. Urang kafir kada kawa, kaya apa caranya menahan supaya sidin ini kada kawa mau urang membunuh urang kafir. Nah, rupanya ada nang anu, nya ada bisi bini, Sam'unnya ada bisi bini lah. Bini ini munafik, ya, munafik lah. Nah, kada tapi katuju lawan laki ini. Nah, lalu didatanginya oleh orang-orang kafir, dipenderinya. Eh, ujarnya, ujar urang kafir nih, "Inna nu'tiki amwalan kasirah in qatalti zaujaki." Nah, ikam kawakah membunuh laki ikam tu? Mun ikam kawa membunuh laki ikam tu, kubari, kami bari harta-harta yang banyak. Ujar urang kafir menderi. Ujarnya menjawab, lah, kada kawa aku, kada kawa membunuh lah. Nah, inya urangnya hebat itu, kada kawa diapa-apai. Nah, mintu aja. Inna nu'tiki hablan sadida, fasad bihi yadaihi. Ikam waktunya guring kena ikat. Waktunya guring, ikat tangannya. Lah, batisnya ikat. Nah, nang membunuh kena kami, kami nang datang kena. Urang sudah teikat tu kada kawa lagi pang. Nah, tu. Mau nang bini ni, ini munafik tadi lah. Mau, nah, dapat duit pang, dapat dibarinya. Limbah itu diikat lah nang bini, waktunya guring. Waktu Sam'unnya guring, Sam'un Al-Ghazi ngarannya, nya guring, diikat oleh nang bini. Nah, sudah baikat, merasa rupanya pas tabangun, lalu ujar Samsun, "Man saddani, siapa nang maikat aku?" Nah, jar nang bini, "Ana, aku nang maikat ikam. Handak tahu kaya apa ikam tu, kuat kah, kawa kah kada macul kada talinya. Nah, bisa banar kisahnya handak mauji ikam," jar. Nah, handak mauji. Nah, sakalinya langsung aja dikeluarkan tenaga dalam, habis teh talinya, pagatan semuaan lah. Nah, bah, jar nang bini, hebat jua ikam tu. Nah, padahal bini handak maikat, handak membunuh jar kadanya, urang kafir handak datang. Sakalinya sudah anu tapacul jar, jar nang bini, kada kawa dibunuh, kena dulu. Nah, summa ja'al kufar bisilsilatin. Kemudian tadi kan tali, ini datang pulang urang kafir membawakan silsilah, rantai. Nah, besi. Tadi kan tali, ini besi pulang. Nah, pas waktunya guring, kaitu pulang, diikat pulang. Pas tabangun, "Siapa nang maikat aku?" "Aku," jar nang bini, "handak tahu kuat kah kada ikam, kawa kada. Tadi nang tali kawa sudah pagat, rantai pang pulang besi kaya apa?" Nah, sakalinya fajazabahu ya pokok tu. Bahnya bergerak, inya kuat tadi. Apa langsung rantai tadi pagat semuanya. Nah, bah, lalu ujarnya baucap, "Ya imraati, hai istriku, ana waliyun min auliyaillah. Aku ini wali, ana wali min auliyaillah. Aku ni wali Allah, min auliyaillah, daripada aulia-aulia Allah. La yaghibu alaihi syai'un minad dunya." Kada nang kawanya apa aja ikam, jangankan besi, kenapa ikam bawa, kada kawa. Tetap aku kawa maanunya. Napa aja nang dikatakan, tetap aku kawa. Nah, illa sya'ri, nah, terbuka, terbuka rahasia. Illa sya'ri hadza, kecuali rambutku ini nah. Nah, ini rambut panjang ada lapan lambar, ada nang panjang itu. Nah, tabuka rahasia lah. Oh, jar nang bini, rambut sakalinya. Pas sami'at imra'atuhu. Nah, iya. Mbahnya guring, langsung nang bini datang maambil rambut. Sini sakalinya anunya, kekuatannya di situ. Wa kanat samani, lapan lembar rambutnya. Qata'a min, langsung di apa, dipotong oleh nang, kawa ja pang dipotong lah oleh nang bini tadi. Nah, fasaddat bi arba'i dawib min yadai. Lalu nang lapan tu diikat, tangan diikat, batis diikat. Nah, itu aja ikatannya. Kada tali, kada rambut. Nah, tabangun langsung betakun, "Siapa nang maikat aku?" "Ulun," jar nang bini, "ulun handak tahu pian kawa kah kada kah." Nah, sakalinya mengeluarkan tenaga, kada kawa lagi. Namanya kekuatannya di situ. Di mana tadi? Di rambut tadi. Nah, dikatakan pulang rambutnya kan, nah, kada kawa lagi. Fajazabu jazban sadida, falam yaqdir ala qatiha, kada kawa memutus. Nah, jar nang bini, ni mahadangi aja buhan kafir di luar, cepat-cepat masuk, masuk. Nah, jar kita, ayo masukan. Ini sudah kada kawa bergerak lagi. Faja'u, datangan urang kafir. Wa dzahabu bihi, terus dibawa. Nah, benda kada kawa berdaya lagi ya. Wa kana fi amudun, lalu diikat di mana? Di amud, di tihang. Nah, faqata'u uzunahi. Nih, talinga dipotong, mata dicungkil, sapatai, apa, bibir, iya jua. ولسانه ويده. Habis dipotong, disiksa oleh orang kafir. Tapi kada dibunuh, ada itu deh, telinga dipacul. Ini segalaan bibir, segala napa. Nah, وكلهم يجتمعون في ذلك البيت. Mereka berkumpul di tempat itu, tempat nang inya diikat itu. San'un tadi. فأوحى الله تعالى إليه. Nah, lalu Allah berikan wahyu, bukan wahyu itu, Allah berikan ilham, jar Tuhan, أي شمعون، أي شيء تريد بهم أصنعه. Ikam handak napa? Ini mata buta, sudah dicungkil matanya. Ikam handak napa? Jar Tuhan lawan Sam'un. Apa nang ikam kehendaki untuk mereka itu, buhan kafir-kafir nang menyiksa ikam nih? Ujar Sam'un, إن أريد أن تعطيني من القوة. Ulun minta kekuatan itu aja, kembalikan kekuatan ulun, ya Allah. حتى أحرك عمود هذا البيت, sehingga dengan kekuatan itu ulun handak meruntuh tempat ini, tempat nang inya diikat tadi, di apa tuh, gedong atau napa kaya itu lah, tempat diikat itu. Nah, فينهدم عليهم. Nah, waktu itu فقواه الله, Allah berikan kekuatan kepada Sam'un. Langsung حرك نفسه, digerakkannya. Ini kan beikat tadi di tiang itu, langsung bergerak nih, apanya, anu, bangunan ini semuanya runtuh. Nah, dengan, wah, ngamuknya Sam'un tadi. فوقع السقف عليهم, ini runtuh sakop, apa, atap runtuh. وأهلكوا جميعا, binasa, matian orang-orang kafir nang ada di tempat itu. Ma, runtuh nih, dihamuknya nih, ngamuk lih Sam'un. وامرأته معهم, dan bininya termasuk, bininya nang mana tadi termasuk mati jua. فأنجاه الله تعالى منهم ورد الله جميع أعضائه. Maka Allah kembalikan, Allah kembalikan عليه جميع أعضائه. Allah kembalikan semua anggotanya tadi. Nang matanya dicungkil, telinganya tadi apa, dipotong oleh orang kafir, semuanya dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, فبعد ذلك, limbah tuntung itu sudah selamat semuanya sudah, Sam'un lah, Sam'un. Nang lain matian sudah. Maka bersyukur Sam'un kepada Allah. Limbah itu dia beribadat kepada Allah ألف شهر, 1000 bulan beribadat pulang. Asalnya memerangi orang kafir 1000 bulan tadi. Namun sudah kejadian itu, sidin beribadat 1000 bulan, malam bangun, siang puasa. Malam semalaman, siang puasa. Nah, فضرب الله بالسيف في سبيل. Dan di samping itu, sidin tetap aja mencari orang kafir, dibunuh sidin amun kada mau beriman kepada Allah. Mendengar malaikat Jibril bekisah itu, ini malaikat Jibril bekisah, kisah bahari lah. Sahabat Rasulullah mendengar kisah Jibril, فبكى أصحاب النبي, menangisan sahabat-sahabat Rasulullah mendengar malaikat Jibril anu tadi bekisah, tapi Nabi memadahkan, Jibrilnya kelihatan pang lah. Nah, ujar Nabi, malaikat Jibril mengisahkan ini, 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 ini. Nah, sahabat, فبكى أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم اشتياقا لذلك. Maka menangis semua sahabat-sahabat Rasulullah mendengar kisah ini tadi nah. Artinya, kenapa menangis apa? Rindu, handak jua, jakanya kawa kita lah kaitulah, memerangi orang kafir 1000 bulan, beribadat 1000 bulan. Nah, jakanya kawa tuh. Nah, maka, "يا رسول الله، هل تدري ثوابه؟" Ya Rasulullah, berapa pahalanya tuh ya Rasulullah? 1000 bulan beribadat, 1000 bulan puasa, malamnya beribadat, siangnya membunuh orang, melawan orang kafir. Nah, lalu Nabi menjawab, "لا أدري," kada tahu jar Nabi aku. Banyak pahalanya 1000 bulan, ya Allah. Nah, limbah sudah itu, فأنزل الله جبريل عليه السلام. Malaikat Jibril turun membawa ayat tadi, "إنا أنزلناه في ليلة القدر." Nah, ya, itu asalnya. Maka ujar malaikat Jibril, "يا رسول الله، أعطيتك وأمتك ليلة القدر، العبادة فيها أفضل من عبادة سبعين ألف شهر." Nah, wahai Rasulullah, Allah memberikan kepada pian dan umat pian malam Lailatul Qadar, bagi orang nang baibadat lebih afdol daripada Sam'un tadi. Nah, nang siang malam baibadat 1000 bulan, membunuh orang kafir segala macam-macam itu lah. Berapa? 1000 bulan. Nah, umat pian, pian dan umat pian nang malam Lailatul Qadar kebetulan bangun beribadat di malam itu, Allah berikan pahala lebih afdol daripada ini tadi. Itu kisahnya asal usul turun ayat surah apa tadi? Surah Al-Qadar. Nah, sampai situ aja kita baca. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah, panjangkan umur, disehatkan badan. Mudah-mudahan kita menemui malam Lailatul Qadar dan bisa mengerjakan ibadah pada malam itu, dan mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.